Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in wa al-'aqibatu lil-muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa sahbihi wa qawlihi. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kembali pada muka surat 58. Kami saya jelaskan tentang muqaddimah khawatir ataupun khatirah yang dikaitkan dengan lintasan hati manusia. Dan telah saya sebutkan juga pada bahagian yang pertama disebut sebagai khawatir rahmani ataupun sebagai ulama menamakan khawatir rahmani. Dan dengan hati seseorang sentiasa cenderung dan gemar mengikuti Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tiada lupa daripada izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bahasa yang paling mudah, bahasa yang paling mudah untuk kita fahami. Sesiapa pun akan memahami dan hati ini pada bahagian yang pertama. Cuma yang perlu kita ketahui, kita ingat kembali bahawa maksudnya apabila disebut sebagai khawatir, itu jamak daripada khatirah. Khawatir itu ada lintasan-lintasan, khatirah itu lintasan. Itu terjemahan dalam bahasa kita yang paling mudah untuk dipahami. Tetapi yang tak ada kita ketahui di sudutnya makna khatirah itu sendiri, dari sudut ini istilah. Dan kata ulama kita bahawasanya khatirah ini apabila saja ia menyentuh ainul qalb, itu disebut mata hati seseorang, maka wujud satu bisikan yang berada pada ainul qalb, mata hati kita. Disebabkan apa? Sebab khatirah ini ada kaitan dengan bisikan langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi di sini kata ulama, kalau sekiranya dia adalah bisikan, khatirahnya adalah rabbani atau rahmani daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikatnya kita tidak boleh mengetahui bagaimana dia sampai ke ainul qalbi. Tetapi kita mengetahuinya setelahnya ainul qalbi, hati kita menerjemahkan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bisikkan pada hati kita. Saya berikan contoh seperti mana dalam Quran yang kita baca itu lafaz kalimah huruf bahasa Arab. Antara itu Allah berfirman, innani anallah la ilaha illa ana. Sesungguhnya aku Allah, tidak Tuhan melainkan aku. Fa'budni, sembah aku. Wa aqimus salata li dzikri, dan dirikanlah solat semata-mata untuk mengingatiku. Inilah kata, ini kalimat. Bahkan bila kita baca, bila mengetahui maknanya, maka kita akan tahu itu yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma saya nak berikan satu contoh bagaimana terjemahan makna bisikan Rabbani atau Rahmani yang melintas berada pada ainul qalb, maknanya mata hati kita ataupun merelung hati kita. Disebabkan sebagai ulama kita menamakan bahagian hati itu dengan ainul qalb. Ainul qalb. Dan ainul qalb ini adalah menunjukkan kepada muka pintu hati sendiri. Jadi khatirah itu dia melintas. Dan lintasannya tidak ada kaitan dengan sesaat, 2 saat, sedetik, 2 detik. Dia tidak ada kaitan langsung kerana apa? Kerana khatirah ini tidak dari masa-masa tersebut. Melainkan bila hati kita terpaut, hati kita menyimpannya, hati kita pun mahukannya,
barulah kita rekod terakam dalam hati kita. Sampai pada akal untuk memikirkan apa yang dilintas kita. Tapi istilahnya adalah khatirah itu sesuatu yang lintas saja. Dan dia tidak pernah bertempat. Maksud bertempat, kalau sekiranya kita pergi ke satu tempat, kita nak duduk, kita duduk lah. Kalau tidak, kita lintas saja. Lintas saja. Seperti mana orang minta jalan, dia kan lintas saja, nama pun lintas jalan. Mana ada dia nak duduk tengah jalan? Dia lintas saja. Itu bahasa disebut, saya melintas jalan. Kalau dia nak duduk tengah jalan, saya duduk di tengah jalan. Dia kan duduk. Tak faham ke tidak duduk? Faham? Tahu? Kena makan buat dulu buat. Jadi apa maksudnya di sini istilah perkataan dipahami. Jadi bila dikaitkan khatirah itu melintas saja di hati, maka dia tidak akan menetap di situ. Selama-lamanya kerana bisikan itu walaupun mungkin dia lintasan yang sama, tetapi dia bukan yang berulang. Gitu. Okey, itu lafaz, itu perkataan. Sekiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki untuk membisikkan sesuatu kepada kita, lintasan pada hati, maka dia akan juga berbicara, innani ana Allah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimus salata li dzikri. Dia berlalu dalam hati dan jiwa itu. Ada kalanya dia berlalu dengan fa'lam annahu la ilaha illallah. Ada kalanya dia berlalu dengan subhanallah. Ada kalanya dengan Allahu Akbar. Jadi bila dia melintas, itu yang zikrullah wujud keluar pada lidah-lidah. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Itu yang disebutkan pada bahagian yang pertama. Oleh kerana itulah menyebabkan kita zikrullah subhanahu wa ta'ala. Sekiranya berkaitan dengan kita, Allah subhanahu wa ta'ala, kita minta nak menggerakkan lidah kita untuk membaca Al-Quran. Inilah lintasan yang pertama. Dan lintasan yang pertama ini tidak ada kaitan langsung dengan lintasan campur tangan daripada makhluk seperti mana malaikat itu sendiri. Tidak ada. Oleh kerana itulah kata ulama, lintasan yang pertama ini hakikatnya bukan suara, hakikatnya bukan huruf, hakikatnya bukan kalimat, hakikatnya bukan bahasa. Bila saja dia menyentuh hati kita, dengan akal, dengan makrifah, dengan ilmu, memunculkan, menerjemahkannya menjadi bahasa, jadi kalimat. Oleh kerana itu, seseorang akan mudah menulis daripada apa yang telah dia zahirkan, memaknai, menerjemahkan. Allah Subhanahu wa ta'ala lintaskan, Allah bisikkan dalam hatinya, dia pun menulisnya. Ini yang disebut oleh ulama sufi dengan lintasan khawatir ilham min Allah. Ini disebut sebagai ilham daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana contoh seseorang meminta petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala langsung memberi petunjuk kepada dia. Bukan daripada malaikat, bukan daripada sesiapa, langsung daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ditanya contohnya siapa yang mendapat lintasan ini, bisikan ini, ilham ini, tidak lain melainkan adalah para Nabi, para Rasul. Bahkan kita disabitkan dengan baginda Rasulullah SAW. Oleh kerana itu, bila Rasulullah berbicara, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. Itu bahasa apa yang keluar pada Rasulullah daripada lidah Nabi, itu semua daripada Allah. Dia bersifat wahyu. Wahyu juga adalah satu ilham yang Allah khususkan ilham itu sampai ke Rasulullah ini. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu yang pertama, lintasan Rabbani juga disebut sebagai lintasan Rabbani. Yang kedua disebut sebagai gerak malaki. Maksud gerak di sini adalah kembali daripada khatirah. Dan di sini kata ulama ada kaitan dengannya para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya lintasan yang pertama, bisikan pertama dan kita kata langsung daripada Allah. Bukan huruf, bukan suara, bukan kalimat, bukan bahasa.
Cuma bila kita memahami, Allah yang memahamkan, muncul bukan suara kefahaman yang diterjemah. Yang kedua adalah daripada ilham, daripada bisikan, daripada lintasan pada hati oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Allah menciptakan malaikat dengan satu jumlah yang banyak untuk membisikkan, banyak juga bisikan kepada kita. Sehingga setiap hari dulu bangun kita, lintasan itu sejumlah 70,000 lintasan. Dan daripada 70,000 lintasan adalah melalui jumlah 70,000 para malaikat juga. Dengan jumlah malaikat yang tawaf bila masuk ke Baitul Mahmud, dia tawaf sebanyak 70,000 kali. Bukan 70,000 jumlah para malaikat yang kata Rasul masuk dan tak keluar. Dari Jibril itu. Rasulullah sampaikan kepada. Jadi dia hadir dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Lalu perlu ditanya tentang bisikan Allah Subhanahu wa taala, ilham yang Allah beri kepada kita lintasan tadi tidak boleh dijelmakan dengan satu jemaah bentuk gambaran. Bagaimana pula dengannya malaki daripada malaikat? Ini boleh kata ulama. Ini boleh. Disebabkan Allah menciptakan malaikat khawatir, ini namanya malaikat khawatir ini dengan rupa risalah ketetapan Allah melalui lintasan-lintasan tadi. Maksudnya Allah cipta malaikat itu sama dengan bentuk lintasan tersebut. Dan Allah menciptakan malaikat itu dengan zat khawatir. Khawatir itulah zatnya, dan zatnya berupa risalah. Risalah itulah zatnya. Maknanya di sini, lalu sejumlah malaikat tersebut hadir, dia melintas, dia tidak pernah meninggal. Seperti mana disebutkan di sini, bila saja hadirnya akan malaikat ini ataupun disebut sebagai khawatir malaki, tandanya ialah hati seseorang itu cenderung dengan memiliki cita-cita kemahuan yang keras ke arah kebaikan dan berbuat bakti. Khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kepada ke arah kebaikan. Jadi di sini kata ulama, bentuk daripadanya bisikan itu lebih mudah dipahami. Kerana apa? Olah-olah bisikan itu bersuara. Seolah-olah bisikan itu mempunyai jiwa. Seolah-olah bisikan itu hidup. Dia adalah daripada para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tidak lain, bisikan-bisikan ini tidak lain adalah untuk mengingatkan tentang kebaikan-kebaikan yang perlu kita lakukan. Itu adalah yang kedua, bisikan yang malaki. Yang ketiga disebut sebagai bisikan ataupun khawatir nafsani. Bisikan nafsani seperti mana disebut, tandanya ialah hati seseorang itu cenderung dan gemar memakai pakaian yang bagus-bagus, berjenama. Ini contoh mudah buat orang awam sebenarnya. Khawatir nafsani atau lintasan bisikan nafsani lebih pada jiwa. Contoh ini, mata melihat sesuatu, lalu dia menerjemahkan pada jiwa dia. Sehingga jiwa itu menyusunkan kalimahnya, hurufnya, sesuatu yang dia nak bicarakan. Contohnya dia bila lihat langit, dia tidak berbicara pada lidahnya, dia berbicara dengan lidahnya. Tidak, dia berbicara dengan hatinya. Lalu apa yang dibicarakan dengan hati, lalu dia pun menulis. Dia tidak berbicara dengan lidah, dia berbicara dengan hati. Lalu ini disebut sebagai khawatir nafsani. Khawatir nafsani ini lebih kepada apa yang berada di sekelilingnya, apa yang didengarnya, apa yang dilihatnya, apa yang diketahuinya. Itu semua adalah nafsani. Dan nafsani lebih pada jiwa. Pengaruh-pengaruh jiwa. Bisikan-bisikan ini. Yang mana orang-orang hari ini kadang-kadang menamakan dengan bisikan jiwa. Bisikan hati. Bisik itu. Tahu film tu? Film tu, bisikan jiwa. Tak pernah tengok? Tak pernah?
Saya pun tak tahu ada ke tidak. Bisikan jiwa, bisikan hati, bisikan macam-macam dalam bisik. Itu semua lain, tidak lain, itu nafsani. Nafsani itu nafsi, diri dia, pengaruh pada dia, kehidupan dia. Contoh mudah kan itu saya bagi. Sambil dia duduk-duduk, dia fikir, malam ni nak masak apa. Itu nafsani. Sampai dia malu kereta ni, dia berdebat dengan hati dia. Dia begini lah, dia begini. Orang cakap begitu-begitu. Dalam hati dia. Itu nafsani. Itu nafsani. Itu lagi dah masuk orang nak mengundi-undi. Duduk dalam hati dia nafsani dia berjalan. Ada orang yang sehingga nafsaninya lalu dia berdebat di media-media. Ada yang menulis-nulis. Itu semua nafsani. Itu bukan ilmu. Itu nafsani. Bicara. Bicara. Daripada hati ke hati. Daripada bisikan hati. Bisikan jiwa. Dan daripada ini yang menyebab adanya lagu-lagu, adanya filem-filem, adanya drama-drama, adanya kehidupan, adanya itu, adanya ini, disebabkan nafsu. Bahkan dengan bisikan nafsani, manusia terubah. Bahkan kan itu manusia jadi sakit dengan bisikan ini. Itu. Bahkan dengan bisikan nafsani, manusia dapat meluahkan sesuatu sehingga dia pun gembira. Ada manusia yang menyebabkan dia simpan, akhirnya dia berduka. Itu semua adalah bisikan nafsani. Dia pengaruh pada jiwa. Contohnya seseorang itu, dia nak buat filem. Jadi, datanglah idea filem dia nak buat cerita Hang Tuah. Contoh. Jadi apa pun, itu semua melalui bisikan nafsaninya. Dia sekadar baca ini fakta atau tidak tahu. Cuma mungkin dalam mimpi, maka dia munculkan gambaran. Gambaran itu hasil daripada nafsaninya. Wah, dengan gini. Nak bersirat contoh gini. Itu nafsani. Termasuk ada orang yang buat cerita Jurassic Park ke Jurassic Park. Cerita alien ke, itu semua kalau ditanya itu daripada mana itu nafsani dia mempengaruhi satu gambaran dan diarahkan gini itu semua adalah kesan pada nafsani. Itu pun saya bagi tahu yang menyebabkan kita susah tidur malam sebab nafsani itu juga. Haji senang ke susah tidur haji? Senang. Mana lagi tak ada nafsani. Orang yang ada nafsani ini pukul 11 dia nak tidur dah. Dia jalan. Lepas tu tengok jam dah pukul 1. Itu dah nafsani. Kan dia bicara dengan hati dia. Betul tak Datuk? Datuk tu dia anggap mana dia punya pengalaman tu. Dia jalan. Itu nama nafsani. Dia suruh ni nak cakap apa ni. Ini CEO nak lupa ni. Nak cakap apa dengan dia. Itu nafsani. Jadi orang ini perlu dirawat. Kalau tidak dirawat, besok dia akan murah, dia letih, dia ngantuk. Itu pasal para Nabi, para Rasul tidak ada bisikan nafsani. Itu pasal para Nabi Rasul bila niatnya tidur sungguh. Kerana orang tidur kan dia. Tidur pada apa? Mata. Tidak benar itu. Itu Rasul itu. Bahkan kisah para wali pun dia tak ada bisikan nafsani. Tidak ada. Bagaimana dia nak ada bisikan nafsani? Sebab aku disibukkan dengan bisikan Rahmani, dan juga Malaki. Sentiasa datang. Sibukkan itu. Tak ada masa untuk fikir yang nafsani. Itu pasal mana adanya wali-wali buat diri daku, buat drama, buat filem. Ada wali jadi penyanyi. Walaupun popular wali, kita tak wali kan. Itu nombor 3. Yang keempat adalah khawatir syaitani. Itu semua yang bertentangan dengan syariat, bertentangan dengan akidah, sehingga jadi kufur, jadi kafir. Itu semua syaitani.
Cuma pertanyaan, adakah bisikan ini bermula pada zaman Nabi Adam alaihissalam? Jawabannya sebab Allah cerita dalam surah Al-A'raf, dalam surah ini, surah itu, tentangnya datang iblis membisikkan sesuatu kepada Adam agar Adam makan buah daripada pohon yang dilarang. Ada ceritanya dalam Quran. Jadi kata ulama, adakah iblis datang satu rupa? Tidak ada rupa. Ada gambaran? Tidak ada gambaran. Lalu iblis ini datang daripada sudut apa? Di sudut was-was, bisikan yang mewas-waskan. Itu dalam surah yang dalam surah Al-A'raf atau Subhanahu wa ta'ala sebut. Lalu keduanya telah diwaswaskan syaitan. Istilah was-was adalah syaitan yang datang, itulah iblis, dia tak ada bentuk. Bukan nampak dia, fizikal. Tak nampak. Itu. Jadi begitu juga khawatir syaitan ni, dia bising juga. Datang syaitan, dia bising juga. Datang lagi, dia bising saja. Lalu kata ulama-ulama kita, hanya kembali kepada kita dan marifat. Ada bisikan itu kita tahan, ada juga bisikan itu kita biarkan pergi, ada juga dengan bisikan itu menyebabkan kita istighfar, apa pun, agar kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma dalam kitab ini menulis, dua keadaan bisikan yang akan ditanya nanti di dalam kubur. Dan mungkin juga di akhirat. Itulah dua bisikan itu, nafsani dan juga bisikannya syaitan. Cuma kata ulama-ulama kita, sekiranya dia wujud dengan yang perbuatan. Itu. Perbuatan. Disebabkan Rasulullah SAW Allah Subhanahu wa ta'ala masih memaafkan satu-satu perkara yang berlaku di dalam hatinya selagi mana dia tidak melakukan dengan amal. Seterusnya kita masuk pada bab beriman kepada para malaikat. Percayakan malaikat ini maknanya beriman kepada malaikat. Wajib setiap mukallaf mengetahui dengan jalan tafsir sebanyak 10 malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Malik, Zabaniyah, Ridwan, Raqib, Atid, Munkar, Nakir. Ini telah disepakati oleh ulama akidah Sunnah wal Jamaah bahawasanya wajib mengetahui dan menghafal semua nama-nama yang disebutkan ini. Maknanya bukan sekadar beriman dengan 10 malaikat yang disebutkan, wajib juga hafal nama-namanya. Senang ke susah nak hafal nama malaikat-malaikat? Kita dah hafal waktu kecil tu. Kalau kecil-kecil dulu pergi sekolah lah. Mancing-mancing tu hafal ke tidak? Hafal. Buat ingatan 10 tu banyak. 1, 2 pun sikit. Haji hafal tak namanya semua? Hafal. Hafal tu aja. Bila Mikail ke Israel dia. Kita kena hafal semua. Dan disebutkan di sini, wajib kita tahu secara tafsiri. Tafsiri adalah uraian sekali. Maknanya jawatannya pun tugasnya ada. Apa? Kalau disebutnya Jibril, tugasnya apa? Jangan tersilap tugas. Dan jangan kita tanya balik, Jibril mana ni? Jibril ada 2, 3. Tanya dia, malaikat Jibril. Oh, ini apa? Itu Jibril, Imam Masjid Amrul Al-As. Dia nama Jibril. Jadi maknanya tafsiri. Dia tak kata ijmali. Kerana ijmali itu bagi orang awam tak wajib. Tapi bila masuk pada tafsiri, orang awam pun wajib. Tafsiri maknanya bukan sekadar tahu nama, tapi tahu tugas-tugas. Ini nanti kita akan sampai. Cuma saya nak sebutkan pada dasar para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala sudah akidah dan sunnah wa ta'ala melalui persoalan-persoalan yang ditanyakan kepada para alim ulama, khususnya ulama-ulama akidah ahli sunnah wal jamaah. Antaranya ditanya kepada ulama-ulama kita, ini para malaikat adakah berfizikal, berjasmani, ya, jisim? Jawabannya dia. Ya.
Mengapa agaknya? Tapi kita kan tak nampak. Bukan semua mata tak nampak. Dia bukan fizikal, dia bukan jisim. Mengapa agaknya? Sebab kan kita dah belajar Allah saja bukan jisim. Selain pada Allah jisim. Bila dia jisim, dia arah. Apa maksud arah? Dia bertempat. Oleh kerana itu, mereka bertempat. Lalu siapa yang tidak arah? Pasti yang tidak jisim. Siapa yang tidak jisim? Allah. Tentu Allah itu tidak ada arah. Arah ini bertempat pada jisim. Yang sunnah wal jamaah. Jadi oleh kerana itu kalau ditanya adakah malaikat berjisim, berfizikal, jawapannya dia. Cuma jisimnya kerana dia daripada nur cahaya, maka tidak boleh diketahui hakikat jisimnya bagaimana. Itu jawapan. Itu jawapan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu-satunya Rasul yang melihat malaikat Jibril secara aslinya sebanyak 2 kali. Kita dah sepakati. Tetapi yang perlu kita imani juga, Jibril alaihissalam sampaikan wahyu kepada Nabi, bertemu Nabi kita sebanyak 24,000 kali. 24,000. Tapi Nabi melihat Jibril pada pertemuan itu, yang dia melihat Jibril secara asli 2 kali je. Apa makna asli? Ya qadha. Ini Nabi bukan tidur. Roh dan jasadnya berjalan. Dia sungguh dengan sayap-sayapnya, dengan manik-maniknya, dengan besarnya, dengan rupanya asli. Dan waktu beriman yang ini 2 kali. Ini mengikut ulama kita dari sunnah wal jamaah. Jadi sebanyak 24,000 kali, sering daripada 2 kali, dan itu Rasulullah melihat Jibril bagaimana? Ada kalanya Jibril menyerupai laki-laki. Jadi di sini dah ada satu dalil Allah Subhanahu wa taala memberi keistimewaan kepada para malaikat untuk ubah dirinya daripada malakiyah menjadi basyariyah. Malakiyah itu adalah malaikat. Dia boleh ubah jadi alam basyariyah, alam manusia. Jadi manusia. Bila jadi manusia sudah beriman sebab dia jadi manusia. Cuma bila jadi manusia, kenapa dah kita belajar tentang sirah Nabi dulu. Walaupun dia jadi manusia, orang yang melihatnya terpukau, terdiam 1,000 bahasa. Sebab kalau Rasulullah dalam masjid, para sahabat pun ramai-ramai dalam masjid, tiba-tiba kami orang yang cantik, rupa, bersih, pakaiannya, tak ada tanda perjalanan jarak ataupun perjalanan jarak jauh seperti orang yang bermusafir. Tidak ada. Langsung duduknya menyentuh lutut Rasul, lalu dua tapak tangannya diletak di atas kedua ini ridho Rasul. Ya Muhammad, mal Islam, apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Rasulullah pun jawab, didengar oleh para sahabat Nabi. Cuma para sahabat Nabi pun tengok mata tidak berkelip, terpukau, diam 1,000 bahasa. Dan para sahabat tak tahu itu malaikat Jibril alaihissalam. Tidak tahu. Sebab tak ada pengalaman macam itu. Dia sendiri pun kalau Jibril datang macam tu, bukan jadi macam mata sahabat, mati saja. Dan itu semua Jibril pun bangkit gambar. Sahabat pun tengok dia berjalan keluar masjid Rasul dia. Cukup diam. Tapi diam-diam Rasulullah yang memecah kesunyian itu. Tapi dalam kamu tahu siapa datang tadi. Allah wa Rasuluhu a'lam. Ya Rasulullah. Ini Allah dan Rasul sendiri yang tahu. Kalau kamu nak tahu, itu dah Jibril datang mengajar agama kepada kita. Cuba kamu tengok, ada tak dia dulu? Sahabat aku bangun tengok, cari tak lupa dah. Dan itulah malaikat. Macam kita orang cuba tengok kalau ada nak makan ke belakang. Makan sebab dia bukan malaikat. Jadi apa di sini? Jadi mata sahabat, walaupun tak melihat yang Jibril alaihissalam menyerupai manusia, hakikatnya akan boleh menggambarkannya kembali. Seolah-olah itu pertama kali melihatnya dan tak ulang-ulang sehingga tak boleh nak merakam wajahnya. Tak boleh.
Itulah Jibril alaihi salatu wassalam kan luar biasa ijtihadnya. Ini maknanya mata-mata yang Allah beri ini adalah kaum para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya dia adalah fizikal. Dia mempunyai fizikal jasmani, maknanya dia bersisi. Itu kata ulama kita dalam sunnah wal jamaah. So, ada yang lain ulama-ulama kita ditanya lagi pertanyaan, adakah para malaikat Allah Subhanahu wa taala ada bertindak buruk kepada yang hamba-hamba Allah? Lalu ulama kita pun jawab, kamu lihat kepada siapa dia bertindak buruk atau tidak buruk? Kamu tidak sebutnya hamba Allah itu umum, orang mukmin pun masuk, orang tak mukmin pun masuk. Jadi kata ulama akidah dan sunnah wal jamaah mustahil para malaikat bertindak buruk atau orang mukmin termasuk mendoakan keburukan atau mereka. Satu. Yang kedua adalah para malaikat juga walaupun lafaz teks hadis kita memahami dengan akal dan ilmu kita seolah-olah satu keburukan yang didoakan oleh para malaikat, tetapi kata ulama tidak demikian. Kalau sekiranya ada kaitan dengan orang-orang Islam beriman ataupun hamba-hamba Allah yang saleh. Tetapi sedih video itu, Ustaz ni dalam mensyarahkan satu hadis Rasulullah dengan syarat yang tidak sepatutnya disyarah demikian. Antaranya Ustaz itu membaca di Rasulullah SAW, Nabi kata pada setiap pagi akan turun dua orang malaikat kepada mereka yang keluar pagi juga untuk usaha mencari rezeki. Okey. Golongan yang pertama mereka tidak keluar, mereka terlebih dahulu bersedekah. Lalu malaikat itu pun berdoa, Allahumma qti munfaqan khalafan. Ya Allah, Engkau berilah gandaan, banyakkan lagi apa yang mereka telah keluarkan. Munfaqan orang yang telah sedekah tadi, infak tadi. Satu golongan lagi adalah mereka yang tidak bermula dengan infak kerana mungkin di antara mereka ada sifat yang mazmumah bakhil. Lalu malaikat itu pun berdoa, Allahumma qti mumsikan talafan. Apa terjemahan dalam bahasa Melayu kita? Ya Allah, berikanlah orang yang mumsikan ini, yang kedebuk, yang bakhil, yang menyimpan ini, talafan, kebinasaan. Jadi Ustaz itu pun syarah, tengok tuan-tuan, ini malaikat mendoakan keburukan bagi kita yang bersifat bakhil, kedekut bagi-bagi. Tidak infak, tidak sedekah. Jadi tuan-tuan, kita kena sedekah bagi-bagi. Lalu ulama-ulama kita dalam mensyarahkan hadis ini, bukan seperti mana kefahaman Ustaz itu. Mengapa agaknya? Kerana dalam hadis itu menyebut dengan subhil ibad, waktu subuh, waktu pagi, al-ibad dengan makna al-ibad, hamba-hamba. Hamba-hamba. Apa maksud di sini? Kata ulama-ulama, hadis ini disyaratkan dengan cara yang terperinci, bukannya rumusan-rumusan, bukan ijmali, tapi secara tafsiri. Lalu kata ulama-ulama kita kena kembali memandang pada akidah Ahlussunnah wal Jamaah dalam memahami sifat malaikat. Jadi Ustaz ni tak faham lagi tugas malaikat, sifat malaikat, sehingga seolah-olah malaikat mendoakan kebinasaan bagi orang yang tidak bersedekah itu, yang bakhil itu. Antaranya siapa? Kita kan. Kan kita kadang-kadang pagi-pagi mana nak sedekah, mana datang masjid surau, keluar RM5, RM10. Kita faham itu. Tapi Rasulullah mengatakan senyum sedekah, zikrullah sedekah, tasbih sedekah, amal ma'ruf nahi munkar sedekah, solat itu sedekah, kan banyak sedekah. Bahkan kamu solatnya doa, solat duha pun sedekah juga kata Rasulullah. Kan banyak makna. Jadi apa maksud hadis ini? Kata ulama kita bahawasanya yang pertama kita tak syarah, kita syarah yang kedua sebab Ustaz kita sadar dalam syarah hadis yang kedua. Allahumma qti mumsikan talafan. Ya Allah, binasakan dan bagi mereka yang bersifat kedekut, mumsikan menahan harta.
Lalu kata ulama-ulama kita bahawasanya kita melihat pada neraca syariah, adapun tentang yang sedekah telah disepakati hukumnya sunat muakkad, sangat-sangat digalakkan dalam Islam. Lalu kalau sekiranya doa malaikat sehingga talapan binasa, ini kata ulama orang yang enggan hadiwan yang wajib, sedekah yang wajib. Apa maknanya? Antaranya adalah nafkah, antaranya membantu sesuatu yang dah jatuh wajib untuk dibantu, tapi dia kedekut. Contoh anak kita ni memang dia bergantung dengan kita. Kita pun kedekut nak bagi belanja kat dia. Apa yang dia susah, dia pinjam duit dengan kawan dia. Bapa tadi basuh atas ni. Itu maksud kata ulama. Sebab apa kewajipan baginya bantu menafkahi anak dia. Itu contoh kata ulama. Baru dah difahami yang demikian. Satu. Yang kedua kata ulama antaranya Muhyiddin Ibn Arabi Al-Sya'rani, dia kata begini, kamu dalam memahami tugas mereka, faham sungguh-sungguh. Sebab kewajipan beriman pada malaikat sehingga beriman juga dengan tugas-tugasnya. Kenapa? Agaknya kerana dia sudah akidah sunnah wal jamaah, tidak ada seorang malaikat pun diperintah oleh Allah buat buruk kepada manusia. Tidak ada. Apa maknanya? Sifat buruk mazmumah terkandung pada dirinya seorang malaikat. Kata ulama akidah di sunnah wal jamaah tidak ada. Dan oleh kerana itulah doa ini tak boleh dipahami demikian. Lebih-lebih dari kamu memandu doa ini kepada hamba-hamba Allah yang mukmin. Apa maksudnya? Mana mungkin malaikat akan mendoakan kebinasaan kepada hamba-hamba Allah yang mukmin hanya disebabkan pagi-pagi dia tak sedekah. Lalu bagaimana nak memahami? Kamu perlu memahami secara mendalam, tafsiri. Jadi usaha kita tak memahami secara tafsiri. Sebab kalau ada akidah dan sunnah wal jamaah dipahami pada maknanya Allahumma qti mumsikan talapan. Sekiranya dia mukmin, doa itu bukannya ya Allah binasakanlah hartanya, binasakan apa yang dia pegang, binasakanlah dengan apa yang disimpan. Apa itu maksudnya talapan. Jadi apa maksudnya? Maksudnya adalah ya Allah, gerakkanlah hatinya agar dia berbakti sehingga apabila dia bersedar untuk bersedekah, maka dia akan sedekah dengan satu sedekah yang besar. Itu doa para malaikat. Oleh kerana itulah kita melihat bagi orang mukmin pada awalnya dia untuk sedekah, dan bila dia tersedar, dia sedekah banyak, dia sedekah besar-besar. Bila dia dah tersedar, itulah berkatnya doa para malaikat tadi. Jadi kata orang akidah dan sunnah wal jamaah, kamu kena mensyaratkan hadis dengan cara akidah. Kerana malaikat tidak akan berdoa untuk membinasakan seorang mukmin. Ya Allah, kalau kita rumuskan ini, ya Allah, binasakan dia. Sedangkan dia itu mukmin. Siapa mukmin? Waliullah. Siapa mukmin? Kekasih Allah. Siapa mukmin yang dirahmati, diridhai oleh Allah. Mana mungkin malaikat akan doa itu? Sila tidak ustaz. Kerana dia pandu orang yang tak sedekah binasalah tadi. Itu tidak ada ulama-ulama kita. Betul kan di sudut syarah yang tersebut. Kita lihat pada tugas-tugas mereka. Yang pertama mereka Jibril tugasannya adalah membawa wahyi. Wahyi itu adalah wahyu daripada Tuhan kepada Rasul dan menurunkan musibah kepada orang-orang yang melakukan maksiat. Ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini semua diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran tentang Allah perintah turunnya Jibril. Sehingga dengan kekuatan Jibril, Allah izinkan Jibril dengan kekuatannya membinasakan penduduk-penduduk yang Allah telah tetapkan kebinasan buat. Antaranya adalah kisahnya penduduk Antioquia. Juga dengannya kisah-kisah yang lain. Apa maksudnya? Allah perintah malaikat Jibril alaihi wasallam buat satu kepakan. Manusia ada nampak kepakan dia. Nama itu sayapnya, kepakan itu. Sekali dia buat, api dapat itu binasa. Mana dari Jibril alaihi wasallam.
Kerana itu orang Yahudi menjadikan Jibril sebagai musuh. Kenapa? Sebab dulu itu perang kalah. Perang kalah. Akhirnya mereka teringat dalam kitab Taurat kata, kalau kita nak menang, kita kena minta Allah turunkan Jibril bantu kita. Jadi akhirnya orang Yahudi pun rasanya diajar itu. Lalu bila dalam peperangan, maka mereka pun doa, ya Allah turunkanlah pertolongan kepada kami melalui Jibril. Turun, tak turun. Tapi dia tak turun, dia marahkan Jibril. Itu yang cerita di Madinah, bila Rasulullah cerita tentang Jibril alaihissalam, mereka kata, itu musuh hati itu. Maka na'adu li Jibril wa Mikail. Barang siapa yang menjadikan Jibril, Mikail sebagai musuh, maka dia adalah musuh Allah juga. Dari Quran, mana menunjukkan kerana Jibril tak turun. Jibril hanya turun ada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan macam manusia ikhtiari, pilihan. Nak pergi ke tidak, tak mau pergi. Nak pergi ke tidak, mau pergi. Jibril alaihissalam dan itu namanya Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril alaihissalam. Dan kalau kita ditanya lagi di susunan seluruh para malaikat ini, Jibril, Mikail, Israfil, siapa penghulunya, siapa ketuanya? Ulama kita mengatakan Allah Alam, kerana kita tidak memiliki nas dalil yang boleh dijadikan hujah bahawa sini ada yang menjadi ketua penghulu para malaikat dari tarwih. Sehingga ulama kita ditanya daripada sekalian malaikat yang ada, malaikat manakah dengan tubuh jasmaninya, fizikalnya yang paling besar? Dan ulama-ulama kita juga menyatakan tidak diketahui dalam hal ini. Kerana kita tak memiliki dalil dan hujah yang boleh dikatakan malaikat sekian-sekian. Ya. Soalan yang ditanyakan lagi, ini malaikatnya laki ke perempuan? Kalau dia laki, dia mesti keturunan. Kalau dia perempuan, dia mesti keturunan. Sebab laki ke perempuan, keturunan. Keturunan siapa? Adam dan Hawa. Tak ada lagi, sekini Hawa, perempuan. Jadi tahu lagi perempuan. Ini. Dan dia bukan laki, dia bukan perempuan. Dia tidak ada jantina. Cuma kan ulama. Allah menlebihkan akalnya malaikat dengan akalnya laki-laki. Itu dia. Allah Ta'ala kita dari disebut dalam Allah. Mengapa akalnya? Kerana agar berbicara dengan malaikat melalui kefahaman malaikat. Seperti mana laki-laki. Sebab apa? Orang perempuan yang bercakap dia. Susunan ayat dia. Jadi malaikat bila dia sampai pada utusan Allah Rasulullah Nabi, maka dia akan berbicara dengan kematangan akal seorang laki-laki. Dia tak akan berbicara dengan kematangan akal seorang wanita. Kerana akal seorang wanita bagaimanapun dia matang, tetap dia lemah juga. Betul ke tidak, Haji? Kalau tidak berani aku. Takut dia marah kau. Betul ke, Haji? Betul. Dia tak ada siapa nak marah dia. Jawapannya betul. Di sudutnya fitrah, perempuan, dia boleh buat satu ayat. Laki pun boleh. Tetapi kekuatan ayat lebih pada laki-laki. Itu yang Allah firmankan, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ayat laki-laki yang boleh membimbing ayat perempuan-perempuan. Itu pasal dalam Quran ayat tentang kita untuk laki-laki jauh lebih banyak pada perempuan kerana laki-laki dan bimbing perempuan. Itu pasal ulama pun berfatwa semua para Nabi Rasul yang membimbing manusia semua adalah laki-laki yang tidak ada dengan perempuan. Kalau ditanya mengapa, jawabannya Allah Alam, sebab kenabian kerasulan bukan kerana usaha tapi kerana pilihan Allah, tapi terjawab pada hikmah saja. Sebab Nabi pun mengatakan demikian kerana perempuan memiliki akal yang lemah berbanding laki-laki. Itu kena setuju sebab Nabi yang kata. Itu. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sambung tugas-tugas. Subhanallah.